Hei, Olli on siin ja Gerda ka. Keegi siin kommenteeris selle video peale, kus ta aitas Mersut teha, et teda on veel kanalile vaja. Ja siin ta nüüd on. Mersu jõudis Saksa reisilt tagasi, aga Saksa reisil andis meile päris mõni kord veateadet, et EGR-iga on mingi jama. Nii et kui ta juba siin mul on, siis korra võtame lahti ja vaatame, mis teema selle EGR-iga on. Ise unustan, et ta on lihtsalt rokane parajasti. Ul'aan. Tere, mina olen Pagassi Kremlin. Oota, aga kus sa selle kaotasid siit pealt? Mille? See on mul kogu aeg puudunud. Are you sure about that? Yes, kui ma ostsin, siis see oli juba tühi. Okei. Lekib ikka samamoodi. Legib või? Ma ei tea. Mis mõtlen, et siit ei ole nagu väga näha. Parem on ka, et ei ole. Vaata, täna ei ole pealampe ka, ehk siis sa ei näe täpselt ära, kas lekib või mitte. Yeah. Prioriteedid on paigas. Me vaatame ainult ülevalt, me alt ei vaata enam. Ma arvan, et võtab selle katte ka korra maha. Vaatab need kuradi pihust ja need ka korra üle. Erfurtis oli korralik. No. Magic. See on see, et kui ülemus ütleb, et mitte kõik tööd ei ole kahe inimese tööd, aga sa tahad oma parima sõbraga vaata aega vette. Siis on... Yes. Sina oled professional mekaanik. Ma ei tea, mida ma üldse siin teed. Ma olen jätkuvalt amatöör, tuletame meelde. Ma tegin selle eelmises videos juba, ma arvan, piisavalt selgeks. Ma ei tea, mida ma teen, aga ma teen. Don't ask why. It is what it is. Das empty. Hea töö. See on nagu reaalselt, sul ühes videos oli X5-ga oli täpselt sama heli, et kuradi, kas Rasmus võttis midagi või sa ise ja siis kuuled, kuidas kukub ja siis käib see kolks mööda plasti lihtsalt paugust. Ja, see oli siis, kui me pihustit tegime. Mida see maha? Me võtsime sisselaskekollet maha ja siis oli see sisselaskekollektori see vaskseip seal all. Tõstsime selle üles ja siis kõik kukkus selle... see jääb sinna uuele omanikule leidmiseks, et noh, siin oli 3/4 oli olemas, ütleb 2/4. 3 ta saab alt ise. Ja kui sa tahad näha seda, kuidas see kukkus, siis kuskile siia üles ma panen video, et saad vaadata, kuidas X5 kalla ligistasime. Aga see pole sul lekkinud enam. Tassis kuiv. Jaa. See oli see, mille see eelmisest videost oli, et jah, see käis liiga kiirelt, et pole mõtet. Ja. No oli 1, 2, 3, teisel pool 1, 2, 3, 6 polti. Klõps läinud. Ütlen ma, nagu ma oleks midagi teinud. Ma vähemalt keerasin seekord õlifiltri kinni. Nii, aga siis... ekspert, kus on õgr? On küll, jah. Noh, amatöör, kus on EGR? Noh, siit tuleb intake, on ju. Ja siin on see mingi kopsiks see äkki siin. Prolli pakuks nagu. Miks see niimoodi valesti tehtud on? Bemmil on palju lihtsam. Bemmil on EGR siin. Sa teed... No siin, jah. Sest et see tõhu tulebki otse boosterist või intercoolerist tuleb sinna. Kui siin boks on? Mida või? Seal on mingi boks või? Jaa, vaata ise, siin on ju boks toru küljes. Ok. Mercedes. Ei, Merkel. Peale seda, kui seal Saksas käisime ja selle autoga suht rõvedalt tossasime, siis ma olen hakanud tähele panema. Linna peal on päris palju tossavaid mersusid, nagu kui mitte kõik, siis julgelt nagu 95% mersusid jätavad lonte maha.
ja siis ma mõtlen praegu lihtsalt, et võib-olla meie Mersu ei olegi nagu nii hull, et it's just a Mersu thing nagu. Sest et jaa. Kas sa guugeldad EGR-i või? Ma veendun olukorras. Professionals. Kui see mingi kusagil seal all on, siis nagu te võite... Ei, Rasmus ütles, et see on ülilihtne, et oleks meil, seal on e-torksid, aga meil ei olnud seda tööriistakasti kaasas, millel teine. Ta ütles, et e-torksidega, noh, siin on mingi e-torksid, et mingi paar e-torksi lahti ja asi käes. Ja see ei näe väga EGR-i moodi välja. Ma ei tea. No see on sisse lase siin. Jah. Aga miks siin mingi boks on ja miks siin mingi boks on? Atkuuda jasnaaju. Ma ei ole mekaanik, tuletame teile meelde. Nagu see on sisse laske osa siin. Jah. Aga see on nagu... mingi elektrooniliselt kontrollitav EGR siis või? No, nad EGR-id ongi, see on varieeruvalt, kas ta on elektrooniline, on ta mehaaniline, selles mõttes see on nii varieeruv, aga no siin ei ole kusagil mujal mingit pistikukandurit ja... Jah. Pistikukandurit ja andurid ongi pistikuga. Loll nokkloom. Jah, see on EGR. Ma palju Tom 649 EGR lööb mulle süükse pildi ette. Aga siis ma olin professional. Okei, või nii. No, see tundub E10 mulle, jah. See tundub, et on väga tihke. Oota, ma tõmban veel. No. Ok. Yes, aga ütle parem, kuidas sa selle E10-le seal all kisad. Magical Mercedes. Aga selle juhtme võib pärast lahti jätta, siis Jaanil on veakoodid sees. Yeah. Ta on õnnelik. Prolli võiks ligi pääseda, aga ega ma kindel ei ole. Kui midagi täna katki läheb, siis ma ei ole olnud siin. Ega ei, EGR-iga mingi viga. Vaatame, kas see lihtsalt must teeme puhtaks. Tead ka millegi tegelikult tahmasid asju üli hea pesta on või nagu puhastada, kui ta on kinni tahmand ja õlitanud. Selle ma sain endal töökohast teada. On see kamina puhastusvahend, see millega kaminas seda tõrva eemaldad. Maru hea asi. See on nagu haige lihtsalt. Et kuradi, meil oli mingi, vana aja M57, hea auto, kunagi ei ole ühtegi viga nendega, mitte kunagi. Nad ainult sõidavad, mingit vigu neil ei ole. Ja kliendil oli pöördklapid, vaata. Ja pöördklappide tõttu oli kogu sisse lase paksult täis tahmad, niimoodi, et tõmbasid kruvikaga pool senti tahma sealt maha koos õliga, see oli siuke mahlane. Siis sai ka see ülemus oli, et võtke seda kuradi, kamina puhastusvahendit, et see maru hea kaup, vaata. Ma olin mingi asjas sa ajad, vana aja break cleanerit tiis. Ja siis proovisin seda kamina vahendit ja see asi päriselt toimis, mis oli mulle midagi uut. Ta peab siit nüüd välja tulema. Peaks. Flathead screw yes. Kusagilt siit hakkama teda meelitama või lootma, et ta ei purune. Nagu Mercedes, miks sa teed nii? Miks mingid amatöörid alati autodega tegelevad ja hädaldavad, et need autod on katki? I need answers for that. Mida reaalselt ei päe. Kas ma guugeldan kohe siis EGR removal ka või? Prollis on lihtsalt siin nagu väga hästi kinni lihtsalt ajapikku jäänud, vaata. Oi. Mida We'll come back later to this. See you in few hours later. Ja siis Rasmus oli nagu kuskil keset poolelt, et kahju, et e-torks ei ole, muidu võtaks selle EGR-i lihtsalt huvi pärast lahti, et vaataks. Jah. Ma arvan, et oleks võtnud küll. Ma ei toksi seent. Nagu reaalselt ma tirin ju tervet mootorit EGR-iga. Mootoripadjad ei ole enam oma esimesest noorusest. Need on väga head.
aga kui seda keerata, Millega? käisid seal siit, keera lahti niimoodi. Tahad keerata või? Ei, ma väga ei viitsi, mul on puhkus. Mine. Keerad, Näh, te oled keerad, Keegi on juba siin mingi kruvikaga vahel nüsinud. Ehk siis seda EGR-i on näpitud. Aga jah. Oota, siin on mingi, vist leidsin mingi kandi. Siin kusagil õlivarde kõrval. Muidugi nad on ju nii head olnud, et nad on selle õlivarde kronsteni ka nagu maru heasse kohta pannud täpselt. Siin jäävad kõik muud asjad ennem ette, kui sa sellega üles jõuad siia täpselt serva pihta. Aga oota, ma teesklen ka, ma teen midagi. Eks sa teeskle. Kuule, vaata, et see tiiba ära ei lõhu. Raudselt roostis. Ta nagu... Mingi liikumine nagu on siin. Ma nagu ei saa aru. No ei saa aru. Mingi imeõrn liikumine just kui oleks. Ma leidsin selle kruvika jälle, millest sa rääksid. Mõtlesin ise ka. Siia käib nagu reaalselt see kõrvale, vaata see Käsna-Kalle kantpüksis see, et few hours later. It will be 2-minute job. Yes. Ja. No, variant on see, et kuradi ma mingi kruvikast panna siia serva pihta ja siit poolt nagu kuradi koputada, vaata, et löötada külje peale. No. Vaikselt kuradi meelitama hakata kuidagi. Ega see muud ei ole, Vähemalt Jaan suutis endale lõpuks haamri osta. Ei, kinkis. Teeb sama välja. Tein selle töökotta. Sama välja. And it moves! Aga vaata, keegi on siin ikka usinalt ka kloppinud vahel samamoodi. Ma tulen kohe kaameraga ka. Siin on kuradi reaalselt kild lahti pekstud. Või mängitud või mis, ma ei teagi, mis see õige on. Ma ei tea, kas see kaamera võtab selle peale, aga siin on jah. Kadgi. Aga muidugi ei tea, kui hea idee see pööramine on siin pärast mingi kuradi täpne positsioon vaata ja siis ta... Ma ei... Nagu... Ta painutab alumiiniumit ennast. Mida f***na? Nii. Aga siit ta jääb lukku. Jah, ta läheb konstantiidit. Mulle jätkuvalt meeldib, kuidas see auto võppub, aga siis nagu mootor vapub ka täiega. Nagu aktjuli huvitab, miks see asi nagu välja ei taha tulla. Sest kõige parem on nagu see, et seda ei ole mitte kusagilt nagu. Siis ta painutab seda. Nii. Vigel. Vigel. See on tihke pesana. Ei, see ei ole tahmane ju. See peaks see klapp olema, mis üles alla käib. Midagi liigub. Palju ei taha painutada siin vahel. Aga nagu kõige hullem ei ole isegi, ütleks. Veidi on tahmane. Zimba. Äkki lihtsalt see kuradi EGR ise on nagu selles mõttes, ta on nii-öelda electrical manufacturation. Ei, siis ta annaks midagi muud. Ei, see, et vaata, tal läheb see korpus ja asi kõik liiga soojaks, ma mõtlen seda. Ei, see juhtus nagu jumala randomilt. Kõige parem asi, kus me saime reproduce'ida, oli tühi käigul kastiga pidurdades või nagu sõidad mäest alla ja lased gaasi lahti. Ja siis ta viskas nagu.
ja mu bemm viskab täpselt sama viga ette vahetevahel. Ainuke vahe on see, et Mersul armatuurlaualt on nagu ilus auto ja siis ta läheb limpi ja turbot jälle taga ja kasti vahete käike. Samal ajal bemm, kui see viga tuleb, siis ta lööb mootori tule põlema ja autos mitte midagi ei muutu, pane täpselt sama sooja ja sama rauaga edasi nagu. No eks me puhastame veidi ja vaatame, kui midagi huvitavat leiame. Olen su ema, gynekoloog. No nii, EGR on, ma ei taha öelda puhtaks tehtud, aga puhtamaks. No nüüd on... Sa demonstreerid, kuidas klapitavad ja... Aga EGR-i efekt on see, et ta lööb selle klapi siit välja. Enam see ei tule välja. Niimoodi. Siit on mingi, ma ei tea, kas ta lööb siis overpressure'i minema või ma ei tea, mis ta tegelikult teeb. See on mingi exhaust gas, mingi EGR on exhaust gas recirculation. Kas see on see, et siit jookseb nagu pealevoolis, kui sa koha peal oled, siis ta lööb selle klapi välja ja paneb sul heitgaasi siit sassi vaata? Vist jah, mingi case sellega on. Ma ei tea, ma olen neid mingi Tajobla puhastama pidanud. Ja see ei olnudki nagu nii väga must, kui ta siit lõpuks nagu välja tuli. Klapi vahe veits oli, see näitab seda, et nagu ta ei lasknud klappi lõpuni kinni. Aga nagu... Ta ütleb mulle flow insufficient. Ma ei tea. Flow insufficient, siis nagu see näiteks seda, et tal ei ole siis õhuvool õigena. Siin on ju see mingi nii-öelda see EGR, kas ta ei ole mitte mingi jahutilaadne asi või midagi siukest, vaata. See siin, kui ma ei eksi, äkki on see radikas ise siit kuradi ja siis ta ei anna piisavalt kuradi EGR-ist õhku läbi ja sellega lööb errorisse või noh, see on variante nii palju erinevaid, vaata. Et teab, alustame alati kõige lihtsamast ja rohkem asju ei tee. Mida? Eks BEM-iga tuleb ka ette võtta kõike seda, aga BEM-il on nagu mõistlikum. Ma olen X5 EGR-i puhastanud. Ega selle 61 sul see nagu ilgelt palju raskem. See on samasugune. No ma räägin. Mõistlik disain. For all I know, see võib olla mõistlik disain, aga... Samas see ka nagu kõige hullem disain ei ole. See keeled kuradi 2 kruvi lahti pealt. Okei, jah, see oli lihtsalt arvatsite kinni tahmand siin. Aga nagu üllatavalt aksepteeritav koht, mitte mingi kuradi ristimootoritega kuradi Škodad ja Passatid, millel on kuradi EGR kusagil pärab taga niimoodi, et sa lammutad mingi pool elu lahti. Ja siis sa oled nagu mingi... No selle koha pealt on see Mersu tegelikult väga okei, et see on mulle siiamaani tundub suht nagu serviceable auto, et selle eest on nagu lihtne hoolt kanda, et õhuboks käib lihtsamini ära kui M57 on ja sul on põhimõtteliselt kõigele ligipääs, rihmad on kohe ees, potsikud on kõik siin kohas. Üks eelis, mis Mersude mootoritel on see service mode okei, aga sul on rihmale kõvasti parem ligipääs. Näiteks toome 39 või kuradi ma 5 siia kõrvale. Sul ei ole siukest vahe siin. Sa nagu mingi takoises praos seda rihma. Reaalne efekt. Ja mis me siit veel kikkasime? Rihmaliin on nagu okei, ma ei tea, mis viliseb. Aga turbo kaamera seda siit raudselt ei näe jälle, aga turbo on kuiv. See ei lekki enam, nii et võib-olla kõik see, mis siin ära lekkinud oligi ainult see karteri tuulutus ja mingisugust uut leket, vähemalt suuremat sorti siin nagu ei ole, vähemalt turbo peale või geneka peale. Nii et bueno, nagu ma võin jama rääkida suust välja, mida iganes, aga tegelikult see on nagu okei auto. Seda annab 5-ga võrrelda. Reaalne efekt on see 500 emariga. Ma olen küll C-klassi ise omand, E-klassi ma ei ole. No C on nii-öelda nagu 3. 3-st ma ise omand ei ole, mul on endal 5. Aga nagu reaalsuses annab Mercedest võrrelda kuradima BEM-iga. Nad on ikkagi ühte masti autod. Nad on samas sportlikud, samas kuradi veits luksuslikud, nagu nees on kõike, ütleme niimoodi. Eks igal autol on omad vead nagu... kõigil. Ma nägin küll seda. Sa oled mingi full on BMW, only my life. Aga huvitav on see, et sa omad audit sinna kõrvale, mida sa kõige rohkem oma elus vihkad. Ja veel 2. Ei, ma ei vihka audisid. Ma ennem sõidaks Audiga kui mingi prantslasega. No prantslane pole auto. Nii et I guess ma pean prantslase ka nüüd ära proovima. Ei. Tea seda, et ma ei tea sind enam sealt maalt.
You are dead for me. kui sa tahad aga minu arvamust teada, siis see Mersu teeme nüüd top spec, teeme korda. Ehk siis me postisime selle e-kirja lihtsalt ära. Ja siis ma filmin, võtan E61 versus S211. Et ometigi need peaksid olema sama klassi autod ja siis paneme need kõrvuti, teeme mõlemast autopersooni loo ja siis vaatame. Nüüd mul on teatud poolehoiud, nii et ma üritan võimalikult palju seda taolist videot teha siis ilma selleta, et ma oleks kallutatud emma-kumma margi poole, üritan võimalikult ausalt teha. Aga niikuinii on. Mida? Et üritan võimalikult ausalt teha, aga jah, vaatame. Kui sa tahad minu arvamust teada, siis tuleb natukene oodata. Aga mis on sinu arvamus? Sina nägid seda autot enne Saksa reisi, nüüd on peale Saksa reisi. No, auto on nagu auto ikka, no. Läksin talle bussi peale järgi selle Mersuga vana ja issand jumal, see ikka veel elab või? No tegelikult mul oli hirm, et sa nagu, kui sa Saksa jõuad, siis tagasi sa sellega Nürnbergilt ei jõua, vaata. Aga no olenemata siis vigadest ja asjadest, mis seal tee peal olid, siis see auto jõudis tagasi, ta on sellega siin kärutanud. Kord või kaks? No teeb sama välja, ta on. See ei ole seisnud nagu seal need, mis seal on siin, seal teate küll, te olete videotest näinud, et teen varsti. Teeme. Vaatame, selle juurde tuleme siin, kunagi uues videos tagasi. Nii paari aasta pärast. Aga ma ei tea, ta jõudis tagasi, ta tegi oma töö ära. Nüüd jääb loota, äkki see veits parandab olukordis. Mingid nipet-näpet asjad ja hakkavad siin need asjad järjest müüki minema. Ja. Sest et onu Jaanil ei ole sponsoreid. Ta teeb kõike oma rahakoti pealt võib-olla. Võib-olla natuke naise oma pealt ka, aga sellel teemal vaikib ajalugu. Sõbrad käivad tal õnneks abiks. Tasuta tööjõud on alati hea. Yeah. Ja siis vaatab, mis alles jääb ja sealt saab edasi vaadata järjest. Yeah. No praegu on jah plaan see, et me filmime seda, mis meil kuupäev on. Viimati oli september. Ja septembrikuuga saab selle ülevaatus läbi. Ja ainuke asi, mis ma antud hetkel nagu mõtlen, et on takistavaks, lekke me saime korda, numbritule sain ma tööle, üks neist ei tööta. Ei tööta juhipoolne. Jah, numbrituli ei tööta, see on väheohtlik viga. No seal saab korra selle äkki kaane maha võtta seekord. Tookord oli nagu veits savi, et vaatab korra üle, et prooviks need tuled viled ikkagi toimima saada. Yeah. Need on igati kasulikud asjad, ütleme niimoodi. Ja siis käib lihtsalt ülevaatusel ja kui saab ülevaatuse kätte, siis järelikult on aus pill ja... Ehk siis varsti näete müügis müüa heas korras Winterpeeter. Ühtegi defekti ei ole, kerel rooste puudub. Mina olen väga aus müüa, mina panen kõik vead kirja. Ongi kõik vead, ongi need, et vead puuduvad. Oota, siin mootorikatted ka puudu mees. Paneme selle mootori kokku ja siis vaatame... Mootor on koos. Paneme need mootorikatted kokku ja siis... ma ei tea, võime vaadata neid pirne. Kus sa selle... Torksid on siin. Ma nägin küll. Sa mingi ajad siin mulle jälle. Uuele omanikule teadmiseks, kui ta peaks kunagi YouTube'i vaatama, siis tal jääb selle ühe kadunud poldi sealt põhjakatte pealt alt. Oota, aga äkki me leiame ise? Ei, see on seal tagakasti pool. Sest see läks sealt. Kuna me leitsime siit viimase remondiga, leitsime vapšee põhjakatte pealt oli või? Ei, selle metallplaadi pealt, selle kuradi suppordi nipli. Me ei tea, kuidas see sinna sai. Ja ausalt öeldes huvitaks see backstory, nagu kas vend võttis suppordi ära ja remontis seda kapoti all või? Jah, see on päris huvitav. 167 BJF. Kui sina oled selle auto kallal tööd teinud ja oled ära kaotanud piduri õhutust nipli, siis palun kirjuta kommentaarides, kuidas nagu, what? See on midagi huvitavat reaalselt. Selle nagu backstory't I need to know konkreetselt. Jah. Yes, aga siis on selle service mode'i saab kinni lüüa. Yes. Ja vaatame üle, mis toimub tagapool. Arvatavasti on nagu tüüpiline Mersude viga, sest vaata, ta nagu roostanud on ja
ta kogub siia vahele vee ja solgi ja seal vahel on omakorda kuradi ma ju... see oli see üks kruvi, mida me ju tookord ka vist ei saanud. Sina pole siin teinud, mina ei saanud. Aga see pole üldse mingisugune uudis, et mina ei saa asjadega hakkama. Küll sa saad, kui sa tahad. Aga mul kas mingi torks või? Ei ole või? Ma ei saa aru. Ei, see oli ristpea kunagi. Oli. Enam ei ole. Oota, lähme vaatame mingi kuradi äkki saab mingi väikse torksiga seda asja või kuidagi üritaks ta sealt välja meelitada. Aga selles mõttes ma saan nagu õnnelik olla, et minuga on see asi ikka kõvasti varajasem, kui Rasmusega olnud on kogu aeg. Mis mõttes varasem? Rasmusega meeldib siin öössit istuda, vaata. Ai, mitte kogu aeg? No ikka väga tihedalt. Noop, see käib ka tühja siin. See käib tühja, jah. Mis me selle teeme? Kas me võtame siis terve liistu maha või? See liist peaks olema äkki holdimand nende kahe suure torksiga. Äkki. Keresse ei lähe need kruvid või? Lähevad. Siis me ei saa liistu kätte. Miks? Ei nagu need ei lähe keresse või? Tuled omad. Prolli ei tohiks minna. Ei, ma ei ole mehaanik. Aga mismoodi sa neid pirne vahetad? Äkki terves üks suur paneel ära või? Yes. Samas ma vaatan, ta on päris lussen siin. Aga miks ei või see kruvi lihtsalt välja tulla? Sul mingi plier komplekto das, jest? Mis asja sa tahad? Plier. Mul on lukustava, vaata sinna kotti. Jep sinna. Kas sa tead, kus kohast ma need näpitsed sain või? Varastasid? Ei, ma käisin Mototroni veebilehel mototron.ee. Kui sul on vaja mingisuguseid tööriistu või kui sul vaja ei ole, sa lihtsalt tahad, nagu mina, aga neid oli vaja ka üldjoones. Siis kui sa lähed Mototroni veebilehele ja surfad seal, lisad asju seal ilusti ostukorvi, siis saad kasutada sooduskoodi Ullian5, kui sinu ostukorv ületab 55 eurot ja siis see annab sulle 5 eurot soodustust. Nii et mina ka shoppama. Ja siis saad samamoodi... See ahv ei tule. Siis sa ei saa mersu tulesid kätte, aga sa saad muid asju äkki teha. Kas teeme Das Broken ili Nietu Das Broken? Nietu Das Broken. Issand jumal, selle nurgad, kas kaamera läheb ka peale, vaata, mismoodi täpselt numbri tulede kohal. Ära tee auku sisse. Ülevaatust on vaja saada. Ma ei viitsi luki vahetada. Selle asja nimi on Pahtel. Loodan, et äkki on nagu see kruvi seal ise ka Das Lussen, vaata, et kui sa painutad, siis ta mingi teeb nõks ära, vaata, et ta tuleb äkki pesast välja või midagi. Ta annab nagu liiga palju mängimu, mis on naljakas. Ega nagu ta ei ole nii Das Lussen. Pinu sisse kuidagi. Vist Jaan ei laadnud enda Mototroni pealampi võib-olla. Hei, Mototronis saab odavaid asju, aga elekter pole kunagi odav. Das Lussen seal sees, ma võin öelda. Mis asi? Pirn ise. Jaa, ei, ta ei peagi olema seal. Tal on seal taga see kuradi pesa. Jaa, küll jah. Teisel oli ka, aga teisel oli lihtsalt mingi lisajuhtmed veetud ja ümber keeratud pirnele. Sest see on tavasüsteem, sest et neil mädanevad need asjad ära kõik sealt. Igatahes see on fiksitud, teeme niimoodi. See töötab, see on alati töötanud. Ja it is what it is. Selle teise kruvi peaks tagasi panema. Võib-olla oleks hea mõte. Ma ei tea, kes ei vaadanud eelmist videot, kui ma selle siit korda tegin, siis sellega on nadistina. No kui oleks sul kuradi see tagurpidi keermega komplekt, siis võib-olla meelitaks ta välja. Sul ei ole ju kuradi metallipuuri ka midagi. Mul metallipuuri on. Pisikest ka või? Sest iseenesest saaks selle pea maha puurida, vaata, siis saab ta kinni panna pärast uuesti. Oi. Makita! Kahjuks ta ei ole sponsor. Jah. Aga oleks aeg. Okei, alustame natuke pisemast siis. Ta ei taha nii suurega. See on
soe ju. Vaata see pillukas edend tagant. Turbodiisel TDI. Ma nagu ei saa aru, kas sul on need puurid nürid või mis see on. Värsked puurid. Kõige naljakam see, et ta nagu ei võta mitte viisakalt öeldes. See nagu kraabib koha peal reaalselt ju. Mida? Värsked puurid Makita. Tal on nagu mingi nurk, kus ta nakkub korra. Ja siis ta nagu edasi ei nakku enam. Tead, mis ma ütlen? Lipakas. Siin läheb asi tõsiseks varsti. Come back in 2 hours. Nagu see ei lõika sooja. Mitte. Samas nagu on terav, mis on naljakas. Äkki see ei ole metall. Äkki see mingi süsinik, oksiid, sulam. H2O. Ma arvan, et sa oleks pidanud puurid ka Mototronist ostma. Jaa. Mis ma selle kruviga välja mõtlen siis, noh? Mis ma teen sinu korra? We'll be back. Ma lubasin, et ma selles videos ei ropenda nii palju, aga siin on juba asi käest läinud. We'll be back, ma ei viitsi nii palju tsensuurida. Meil käis siukene asi korraks kasutusel. Ei. Ja siukene asi. Ei. Ekspertmekaanik paneb näpitsatega pirni sealt sisse. Ei. Jaa. Ei. Jaa. Ei. Jaa. Proovisime mingisuguseid teist puuri ka. Ma tean for a fact, et see puur... Viimati puuris. Mida? Ja see sama puur on puurinud Audi 80 rattapõlte lahti. Nii et see on mingi valest sulamisest või valest sulamist pirn. Pane tuled peale. Ja proovime, noh. Töötab või? Magik. Lahe. Ei, see serv on siit defekteerunud. Das is black. Oota, ma teen pildi sellest kohe. Aga no, See jääb pildile. vähemalt töötab. I mean, yeah, if it's stupid, but it works, it ain't stupid. Paneme selle pildi ka siia juurde. Ma ei tea, äkki aitab. Näe, vaata seda. Nüüd your license blate. No vahetame siis, ma tean, mul varupirnid, vahetame siis juba tagurdust tule need pirnid Oota, pane korra tagurdus sisse. Yeah. Või ta mingit muud viga sul ei andnud tuledega või? Andis mulle tagurpidi tuled. Mõlemad või ainult ühe? Ühe. Left. Yes, siit poolne. Left hand license plate lamp tuli kohe. Ei, see praegu töötab. Right hand reversing lamp. Aga Left hand license plate lamp. left, right, left, aga see töötab. Miks ta viga annab, kui ta töötab? Ei. Võib-olla peab ära kustutama. Paneme pärast kuradi auto kinni ja... Kustutab kuradi veakoodid korra ära, sest et nagu ta töötab. Ja. Fun fact on see. Aga no ma arvan, et siit tuleb järjest katkuma hakata neid kuradi. No siin on mingi sul juba ju mingi... See kukkus lihtsalt, kes et saksa sõitu kukkus ära seal. No selle saab kõik tagasi panna. Seda pole vaja võtta ju. Ma võtaks mõlemad pooled ära, et see ka pärast tagasi panna oma klambritega, sest see pool on ka lahti, näe, mis sul siin on. Näed, oli sul niimoodi, kas see on kinni või? Kas see on kinni või? Siin ei kehti see lause, et if it ain't stupid. Nagu reaalselt sul olid mingi üks naga seda ainult kinni ja. Rohkem polegi vaja. Lost. No siin on need... See on bagassi avamiseks. Ja, ma tahan küll, aga nii loll ei ole.
sul neid mingi plastplaiereid ka, neid vaata. Yes, boss. Anna siis üks mulle nendest plaieritest. Ei, ma andsin. Ei, seda ei saa. Anna see siis. Edu sellega võtmisel ma proovisin, sellega ei saa. Jah, sellega ei saa, jah. Tegelikult ma ei tea, kas ma üldse õigesti lähenen asjale. Nii, paneme kindlasse kohta kõik asjad sinna peale. Kindel koht. Kuhu peale? Ma juba kaotsin ära. Karbi sisse vaata. Teai. Kindel koht, noh. Jah. Sa tead ka seda häält, vaata, kui see taldriku peal, vaata, krahvel ja kahvel krigiseb, vaata. See käib nagu nii rõvedalt sisikonnast läbi. Ma arvan, et ma ei ole ainuke see värdjas. Kõik räägivad sellest, ma pole kunagi pihta saanud. Ma võin kahvliga mööda taldrikut krapida või küntega mööda tahvlit krapida. Hommikust õhtuni mul ei ole nagu mitte mingit jama. Ainuke asi, penoplasti hääl mulle kohe üldse ei sobi. No see on ka värdjas, jah. Penoplasti oma mulle ei sobi. Ja mingid siuksed hääled on veel, aga... Ma ei tea, see kahvel on mulle täpselt samamoodi. Tahvlit vahet ei ole. Ei haiguta midagi. Sul siin alles hakkas pihta see asi. In before hommikuks on terve Mercedes rebuilt lihtsalt. Iga sellega läheb sääl üha pervertsemaks lihtsalt. We're going over in a very broken 95. Kuule, see kukkus ära. Okei, sa pead nagu... Aha. Ma ei tea, kas ma õigesti teen, aga ma loodan vähemalt. Seal on nagu mingid... Issand jumal. See on juba nagu mingi uutemate bämmide esitule pirnide mõttes. Come on. Ei, see ma teadsin, et selle pidi ennem ära eemaldama, aga ma mõtlesin, et nii saab kergemini. See oli nii raske. Lihtsalt selleks, et üks reverse light ära vahetada. Aga nagu... Sa ei saa sealt seda vahetada. Ei saa või? No, seal on nüüd see efekt, et näe, sa võtad selle, keerad selle niimoodi, selle keerad niimoodi, võtad pika 10. Ei, 8. Teadsin küll, ma lihtsalt tahtsin korra, et sa ka kaasa mõtleksid. Aga sa ei mõtle, sa oled nagu mingi vana rahu ise praegu. See ei kukkunud maha. Te nägite ja kuulsite valesti. See võtad terve tuleni teist ära, jah? See on lihtne, ta ongi ühe selle Kronsteiniga reaalsuses. Või noh, võiks olla. Siin on see 10. 8. Teadsin ise ka. Seal ei olnud rohkem. Täpselt. Ja nüüd sa pead siia välja poole astuma. Siin on tal see kant, mille taga... Sa võtsid pistiku lahti või? Ei. See on see pistik, mis siin kogu aeg rippunud on või? Yeah. Pane korra pistik külge, vaatame, kas ta siis töötab. What? Das ist Bulli. Mine! Oligi läbi. Nagu vaata. Oota, näed sealt vist nii palju või? Ei näe, ma tulen kohe. Ei näe, vaata. See on... Miessani matsa. Vanad lihtsalt unustasid selle pistiku lahti. Ja siis ta panid selle tagasi, siis neil tuli meelde, et see pistik on lahti, aga nad viitsid seda paneeli siit ära võtta vist. Das ist... Mine päriselt. Oleks nagu võinud ka ju ennem vaata nagu veenduda, kas nagu äkki pistik ei ole küljes või midagi vaata. Ei, mingi juhe tõllendab savi, no. Pole oluline viga, vaata. Võtame tule küljest ära. Ei no samas can't fault them, sest et ma küll ei viitsiks ühe pistiku pärast nagu seda küljest ära võtta. Äkki kukkus ise küljest ära. Või... Ei, ta on ikka küljes seal.
Need on nagu kinni siin. Ma arvan, et keegi siin midagi tegi kunagi. Aga ma tahtsin seda... Tegelikult kõige hullem see numbritulede koht ei ole, ta paistab väljast kõvasti hullem, ma ütlen sulle ausalt. Näitad mulle valgust ka või? Näe, vaata siit seest. See ei ole ju... See on nagu väga hea veel isegi, ütleks ausalt. Ma nagu kartsin tehase värvisin enamasti. kõvasti hullemat, kui aus olla. Ja. Nii et prollis ei ole pehme isegi. Üritaks neid asju siis siia tagasi panema hakata. Bagažnik valgus. Jeest. Nüüd sa kuidagi tulid siia niimoodi. Kuidagi mingi niimoodi. Ja ta siin oli ka. Üritaks neid järjest kuidagi. Kõige parematel hetkedel hakkavad mingid kohad värdjalt sügelema alati. Siit tuli. Ei, läks sellest. Very nice. Very good, very nice. Very good, very nice. Pam, pam, pam. Siis pidi, jah. Oota, see asi tuleb ka panna sinna. See tuleb pealt poolt. Et siit saab lukustada pagassi. Tean küll, saaks juba tehtud. Ma oleks küll lahti jätnud. Kes ikka su roima varastada tahab? Mida? Ega ma Mersu pärast muretsin nasside pärast, mis Mersus olid. Tööriistad ja värgid. Ja see on mingi katki siit ju. Ja see on sealt katki ja siit on katki. Ja siin ei ole kinnitus. Siin on see. Ta-ta-ta. Seda ma otsisin. Kus kohas sul siin? Siin. See koht. Ja kui sa küsid selle esmaabipaki kohta, siis Ei. Gerda suutis omal näpust tüki välja tõmmata juba enne, kui autokapott lahti tuli. Ei, sa oled millingist väga valesti aru saanud siin. Lasi mul ketiga selle ukse alla ja tükk väljas. Ja Merkel on süüdi. õnneks ma ei maksa talle palka, nii et siin ei ole haige kassat, vaata. Mine. Mingi passiste vei. Ehk siis kõik tuled on tööle saadud. Vähemalt. Väliselt. Arvuti nii ei arva, aga... No võib-olla kuradi vaatama, veakoorid ära kustutama. Äkki tal on nii kuradi pikaldane viga olnud see, et ta väidab seda mingi electrical faulti ka seal vaata. Ta käib CAN-bussi pidi lihtsalt jookseb. Seal ei ole fault code. See lihtsalt ütleb, et see kuradi pirn ei anna vastust talle ja sellepärast ta viskab. Sul on võti kogu ei ole ju ees olnud? Paen uksed lukku ja vaatame korra. No nii, pagass tagasi kokku laotud. Hookus-pookus. Gerda paneb tuled põlema. Kõigepealt paneme käima. Bëmm. Ops, töötab. Pidurid, tuled töötavad. Tagurde ka natuke. Kõik töötab. Uduta ka natukene. Pane udukad sisse. Ops, udukas töötab. Kena. Pane ohutulesid ka siis juba korrana. Opa, kõik tuled vilguvad. Ja siin ees ka kõik töötab muidugi. See oli juba ennem ainuke service break ja mitte midagi muud. Ei ole midagi. Service break, you are all wrong. All very good machine. No defects, no breaking anything. All good. Pam. Ei. Xenonid ei lükkagi sellel välja. Lükkas. Ja. Pargit plus udukad. Best car in the market. Et jaa, siuke lugu laul, et saime uuesti korda. Kõik, mis meil korda sai teha, vaatasime üle EGR-i, vaatasime üle pirnid. Ja kui sulle meeldis see video, siis võid sellel panna like'i. Kui sind huvitab, kuidas mul autodega läheb, siis võid panna subscribe'i. Gerda just avab akent.
kust. Võid panna subscribe'i, Gerda on veel natukene aega siin, vaatame, kas saame mõne teise minu auto üle vaadatud ja all kommentaariumis aitäh, Gerda! Ja kui sa oled seda autot remontinud, siis kindlasti pane palun backstory, kuidas see piduri ohutusnippel sinna sai või siis, kui sul on mingid enda huvitavad teooriad, ei ole seda remontinud, võid ka panna sinna.